Salom, salam sehat, salam mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, i bas Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas wari berngi pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si teneng kita erdahin, tapi pe kuni lit bencana, kita tetap erdahin. Erdahin alu mehuli, erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage, teridah ketutusenta erdahin, jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Mari kita ras-ras ertoto. Tuhan Dibata, Kam Bapa kami si Mada Kuasa, si ringan i bas Kinirajan Surga. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab tergejap man kami anak-anak Tuhan, i bas lias ras keleng ate Tuhan, si tetap nemani i bas kegeluhen kami si tetap wari. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami guna persekutuhen kebaktin keluarga enda. Reh kami ertoto mindo alu ngarap man baNdu, o Tuhan, gelah Kam hadir i tengah-tengah persekutuhen enda, mereken gegeh, kengasupen, kepentaren ras kesehatan man kami kerina, terkhusus kerna kemahenNdu, pendeta kami, Erwin Sembiring, si mabai i bas kebaktin enda, Bapa. Bereken man bana kesehatan, kekuatan, gegeh ras kengasupen, Bapa, gelah kataNdu si iturikenna enda tangkas terbegi man kami kerina anak-anak Tuhan, gelah banci sipakeken kami guna ndalanken kegiatan i bas kehidupan kami masing-masing, Bapa. Bage pe ertoto kami kerna kerina anak-anak Tuhan si ngelai i bas kesempatan enda, bage pe kerina sound system ras peralatan si pakeken kami. Bereken gegeh ras kengasupen man kami kerina, Bapa, gelah kerina banci erdalan alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe, o Tuhan, totoken kami kerna kerina perpulungenNdu, bapa nande, turang ras senina, i bas perpulungen gerejaNdu enda, Bapa. Bereken kami gegeh, kengasupen, kesehatan, ras rejeki, gelah pe kami tetap banci ndalanken kegiatan kami si mehuli bagi si ngena ate Tuhan, bage pe banci tetap kami ngataken bujur setiap saat man baNdu saja, o Bapa. Bage me, o Tuhan, serahken kami guna persekutuan kebaktin keluarga enda, mulai dari awal sampai akhir, Tuhan hadir i tengah-tengah kami, gelah kerina kebaktin enda, acara enda banci erdalan bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Tuhan, sasap kerina salah dosa kami, gelah kami metunggung guna ngaloken rejeki si rehna i bas Kam nari saja. Enda me pengarapen kami i bas kesempatan enda, o Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Mari, radu ras kita muji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 113, ayat 2. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sabap i bas taneh nari nge kam ijadiken. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 262, ayat 1 ras ayat 2. Bengket kita ku ria puji-pujin man Tuhan. Tuhan erbahanca lau belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan rende kita, Kitab Ende-endenta 255, ayat 1 ras ayat 4. Bengket kita ku bas responsoria pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat akapna erkiteken kami. Berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 10 seh 19. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihken kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Sipuji Tuhan, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 209, ayat 4 ras ayat 5. Seh me kita ngoge Kata Dibata si pemena. Kata Dibata si pemena ibuat i bas padan si ndekah, Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh ayat 5. Bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kalak kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Seh i jenda pengogen kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga si begiken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur i bas keleng ateNdu si naruhken kegeluhen kami. Iatanken Tuhan kami pe muat bagin i bas kebaktin pekan keluarga enda. Malem dingen meriah ukur kami bekas penjujurindu, mejuah-juah sehat-sehat bekas penaruhkenndu geluh kami. Bage pe Tuhan, i bas kami megiken kataNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami ras si pepanken kataNdu. Gelah alu bage Tuhan, arah kataNdu e erlajar kami tole, uga kin harusna seisi jabu banci tuhu-tuhu ndahiken dahin alu tutus. I je Tuhan iajari Kam kami. Ajari Kam kemahenNdu, pasu-pasu Kam, gelah ipakeken Kam kemahenNdu lako banci ngerana man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi nas renungenta i bas pekan keluarga wari si pelimaken enda, ibuat i bas padan si mbaru, Perbahanen Rasul-rasul 18 ayat 1 seh 4, iogeken kami man banta, nina kata Tuhan. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna Propinsi Pontus nari. Lenga ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti Italia nari sabap kerina kalak Jahudi ipelawes Klodius Kaisar Roma. I Roma nari idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi, ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Seh i jenda me bahan renungenta i bas wari si pelimaken. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat man banta kerina, khususna kita ngawan ni perpulungen GBKP Batang Serangen si ngikuti kebaktin pekan keluarga i jabunta ntah pe i rumahta masing-masing. Tema nina i bas wari si pelimaken, jabu si tetap erdahin. Penungkunen, lit nge enda kita mengeluh erkiteken erdahin? Lit nge enda kita mengeluh erkiteken waktunta mungkin melala guna erdahin? Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Perlu sieteh maka etos kerja tertinggi i bas bangsa-bangsa enda e me Jepang. Jepang nomor sada. Jepang nina mempunyai waktu kerja yang luar biasa tinggi, e maka alu bage terkenal Jepang enda me jadi salah sada negara etos kerjanya yang paling tinggi di dunia. Janah lit sada moto i bas kalak Jepang, maka nina, "Semangat dan pantang menyerah." E me ciri khas Jepang. Ciri khas Jepang enda, kedungenna simbol enda menjadi simbol samurai si ngatakenca lebih baik mati daripada berkalang malu. Jadi, memang Jepang luar biasa soal pantang menyerahna. Janah lit ka pe istilah i bas Jepang e me nina makato. Makato enda bekerja dengan giat, semangat, jujur, tulus. Jadi, moto Jepang enda situhuna adi erlajar kita arah Kata Dibata, malah lebih penekanenna, motivasina luar biasa. Paulus ngataken i bas 2 Korinti 6 ayat 6 seh 7, maka selaku kalak Kristen harus bekerja dengan kinibujuren, kiniulin, pemeteh, janah tek kita, pemeteh e rehna idur Dibata nari, janah ipengasup Kesah Si Badia, jenari Dibata si mereken gegeh. Jadi bagenda me kari sinen tole, gelahna alu bage arah pekan keluarga enda, jabunta semakin tuhu-tuhu i bas ndahiken dahin, ikut terlibat i bas dahin pelayanen, semangat pantang menyerah. Janah lit ciri-ciri etos kerja budaya Jepang. Tentu jenari kari tole kita erlajar guna sibandingken etos kerjanta kita selaku ngawan ni perpulungen. Si pertama nina etos kerja Jepang bekerja untuk kesenangan, bukan untuk gaji semata. Ya, bekerja untuk kesenangan, bukan untuk gaji semata. Walaupun Jepang memang erdahin ia, pasti lit gajina. Tapi tek ia, ketika dia bekerja dengan senang memperbaiki perusahaan inganna erdahin, tentu perusahaan banci menjadi makmur, kesejahteraanna pe jadi makmur. E lebe si pertama. Si peduaken etos kerja budaya Jepang e me nina mendewakan langganan. Adi istilah i bas bahasa Jepang, okiakusama ha kamisama desu. Ya, enda menjadi moto bisnis bahwa mengatakan langganan itu adalah Tuhan. Jadi, i bas kalak Jepang moto enda menyeluruh, holistik, baik i bas ingan erdahin perusahaan, ntah binaga, berdagang, ras si debanna, kerina moto enda jelas kal man bana, maka langganan itu adalah Tuhan. Jadi, erkite-kiteken langganan ise kin kelenna si berhadapan ras ia e Tuhan, maka alu bage erdahin tuhu-tuhu alu semangat, bujur, jujur, tulus. Enda senina ras turang banci sibandingken. Adi mekatep lit pelantiken-pelantiken i bas kita lembaga-lembaga bas gerejanta, maka usur ibelasken Epesus 6 ayat 7. Dahikenlah dahinndu e alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Adi kerina kita erdahin enda guna Tuhan, enggo pasti kai pe posisinta, kai pe jabatenta, apapun profesi kita, kita akan bekerja dengan jujur, dengan tulus untuk apa? Untuk kebaikan doni enda, tentu ermulia gelar Tuhan. Si peteluken senina ras turang mut, ciri khas etos kerja budaya Jepang, bisnis adalah perang. Suatu perusahaan berdiri tentu adi ianggap bahwa itu adalah perang, tentu mempunyai strategi baik jangka panjang, jangka pendek, tentu dengan rencana-rencana yang luar biasa matangna. Jadi kegeluhenta pe tentu kari banci sinen, apakah betul-betul i bas kita erdahin enggo me sianggap bahwa erdahin e lit i je perjuangan. Perjuangan yang pantang menyerah, dan dalam perjuangan itu punya strategi, punya misi visi yang jangka panjang, bukan hanya jangka pendek, tapi jangka panjang. Alu bage kari senina ras turang, Tole pe kita erlajar arah kai si ikataken Kuan-kuanen 10, bage pe i bas Perbahanen Rasul-rasul 18 si jadi bahan khotbahta i bas wari si sendah. E maka alu bage perban Jepang nina mempunyai strategi bukan hanya jangka pendek tapi jangka panjang, kedungenna Jepang pe lit prinsipna nggeluh. Jadi katakenna, kalau lapar tidak bakalan bisa bekerja dengan baik, ya. Kalau lapar tidak bakalan bisa bekerja dengan baik. Jadi orang untuk memenuhi kebutuhanna banci man ia, alu bage kari lancar kerina kegiatan ntah pe pendahin-pendahinna. Rasul Paulus pe 2 Tesalonika 3 ayat 10 kai kap nina. Jika orang tidak mau bekerja, janganlah ia makan. Jika orang tidak mau bekerja, janganlah ia makan. Enda ngatakenca maka Paulus mendorong kerina perpulungen i bas nggeluhken geluhna tetap erdahin. Erdahin, erdahin guna pehuliken kegeluhen, pehuliken kehidupan masyarakat, terlebih-lebih ikut muat bagin ndahiken dahin Tuhan. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Pekan Keluarga i bas wari si pelimaken enda, alu tema jabu si tetap erdahin, mari tole kari kita si pekena-kena etos kerjanta melalui erlajar kita meneladani sosok Priskila bage pe ras Akuila. Tentu enda banci kari senen, aminna pe informasi tentang Priskila ras Akuila enda la melala i bas Pustaka Si Badia. Tapi amin bage gia senina ras turang, aminna enem kali kenca isingetken, baik i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, kitab Roma, i bas 1 Korinti, tapi sosok Akuila ras sosok Priskila enda, e me si banci siteladani, baik i bas ndahiken dahin selaku pebisnis atau pengusaha tenda, tapi betul-betul semangat hati yang berkobar-kobar melayani Tuhan alu nampati pelayanan si nilakoken Paulus waktu sanga si e. Memang senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sinen lebe kai kin artina gelar Akuila. Adi i bas Latin, gelar enda artina e me elang, rajawali. Adi i bas Ibrani, e me Naser, si ngataken maka jelmana memang betul-betul berjuang, tetap. Adi ningen pe rajawali tentu burung yang luar biasa uga gegehna. Adi Priskila, ndehara Akuila enda, Priska, e bahasa kuno i bas budaya Roma, janah adi menurut informasi sejarah, Priska enda merupakan keturunan bangsawan. Tading ia i Roma duana ras perbulangenna, tapi erkite-kiteken Kaisar Claudius sanga si e menganggap bahwa orang Jahudi, keturunan orang Jahudi yang hidup di kota Roma, hidup di Italia pada umumna erban kekacon, e maka kebijakenna ipelawesna kerina kalak Jahudi bage pe keturunan Jahudi i Italia nari. E maka alu bage, lawes ia ku Korinti, i je me perjumpanna ras Paulus. Perjumpanna labo erkite-kiteken awalna e me kerna pelayanen, tapi perjumpanna erkite-kiteken seprofesi tukang tenda. Enda perlu sieteh. Kepeken kenca Kaisar Claudius mpelawes kerina kalak Jahudi, kedungenna Priskila ras Akuila enda tading ia i Korintus si tandan ras Paulus, jenari lit kerjasamana. Kerjasama. Enda memang labo melala kal sieteh uga prosesna Akuila ras Priskila jadi kalak Kristen. Tapi mari sinen uga dukungen keluarga enda. Paulus pe tading ras ia, jenari lit piga-piga hal si banci siteladani arah kegeluhen Akuila ras Priskila. E me si pemena, mereka adalah orang-orang yang sangat peduli dengan pekerjaan Tuhan. Kai buktina? Ya. Kisah Perbahanen Rasul-Rasul atau Perbahanen Rasul 18 ayat 1 seh 3, memang i jenda informasi langa banci melala sidat uga ia nampati Rasul Paulus i bas ndahiken dahin Tuhan. Tapi banci sinen i bas Perbahanen Rasul 10 ayat 18 seh 20, sada 6 tahun, 1,6 tahun dekahna ia i Korinti, selama e didukung oleh Akuila ras Prisila. Korintus ope denga pe ia berkat ku Siria, bentuk dukungen Akuila enda ras Prisila, maka kai nina ikut ia naruhken, ya, ikut ia naruhken Paulus enda ku Epesus. Memang i Epesus ia berpisah, tapi e ncidahken, bayangken i Epesus pe, Prisila ras Akuila enda tetap melayani Tuhan, ketedehen atena guna nampati i bas pelayanan Tuhan, dahiken dahin Tuhan, luar biasa, ipindo tetap Paulus ndai gelah tading i Epesus, la berkat ku Siria. Tapi aminna itadingken Paulus pe Akuila, tapi tetap dahikenna dahin Tuhan. Jelas arah Roma 16 ayat 3. Ya. Roma 16 ayat 3, arah salam Paulus man Priskila ras Akuila, maka kai nina, "Teman sekerjaku." E ngatakenca i samping dahiken dahin selaku pengusaha tenda, Priskila ras Akuila tetap mendukung dahin-dahin. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bahkan Roma 16 ayat 4, mulai ayat 3 ras 4, banci siidah jenda informasi kai nina i bas ayat 4, "Si la biaren ngasamken kesahna man gunaku, mbue kukataken bujur man bana, labo aku saja, tapi kerina perpulungen e, si la kalak Jahudi, sampatina kerina." Luar biasa kehidupan Akuila ras Prisila, bahwa di dalam menjalankan dahinna ikut terus mendukung pelayanan. La hanya Paulus, tapi muat bagin. Ia labo sekalak rasul, labo sekalak pekerja hamba Tuhan, ia sekalak orang kaum awam, tapi betul-betul tetap ergiah-giah i bas ndahiken dahin Tuhan. Enda tole nari banci siidah arah 1 Korintus 16 ayat 19. Salam mejuah-juah arah Paulus man Priskila ras Akuila, enda ngataken gelahna tetap muat bagin i bas dahin-dahin Tuhan. Giat melayani, jenari tetap semangat, justru malah pe banci kataken Paulus mpetaruhken nyawana. Jadi gundari gua kita senina ras turang, nterem gundari jelma, ya, ola lebe mpetaruhken nyawa, ya. Guna sen pe bage pelitna, i bas nampati-nampati pelayanan gereja. Tapi enda dalan-dalanna mari kita merefleksiken diri, pekan keluarga si pelimaken enda, gelah seisi jabunta, kai pe dahinta, kai pe profesinta, kai pe jabatenta, uga latar belakang kehidupenta. Tapi Tuhan atena man banta i bas wari si sendah, uga kita ras-ras keluarga mendukung dahin-dahin gereja. Orang yang mendukung dahin-dahin gereja tetap bekerja bagi kai si kataken bahan ogenta kuan-kuanen, kalak si mejingkat nge erdahin datken kebayaken. Enda perlu sieteh. Maka kepeken Tuhan tidak pernah membiarkan manusia menjadi miskin. Tuhan tidak mau manusia yang dijadikannya menjadi miskin. Karena Tuhan, i bas Kejadin 1 ayat 20, ipasu-pasu Tuhan Dibata manusia. E maka berekenna waktu man banta taluken dingen taklukkan doni enda demi doni enda. Em tugasta erdahin, erdahin. Tuhan menjanjikan, Kejadin 1 ayat 29, ibereken Tuhan pangan kasa kai, ya, batang kayu si lit buahna. E menunjukkan bahwa orang yang bekerja memang diberkati. Ketika orang yang bekerja diberkati, je maka kari datna keriahen ras kemalemen ate. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari kita erlajar tole uga sekalak pengusaha tenda yang bukan kaum, katakanlah, pekabar Injil, bukan hamba Tuhan, bukan rasul, dia kaum awam, sibuk berbisnis, tapi ketika sibuk berbisnis, dia memberikan waktu untuk melayani. Ola kari bagenda kedungenna, ya, orang yang terlibat dalam pekerjaan rohani justru hatinya malah lebih banyak ke sekuler. Tapi senen hati seorang Akuila ras Prisila, dia adalah pekerja sekuler, tapi hatinya betul-betul adalah rohani. E maka alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, giat kita ambil bagin i bas dahin-dahin Tuhan. Setia. Jemaat tetap bisa menjadi maju. Kerehen anggota GBKP menurut Litbang, ya, 40%. Adi kerina secara sinergi, pertua diaken ngawan ia perpulungen, nggit muat bagin i bas ndahiken dahin pelayanan, ergiah-giah i bas ndahiken dahinna bas dunia enda. Kai nina Dibata, mejingkat ndatken kebayaken. Adi tunduh-tunduh saja kita, enggo pasti ndatken kemusilen. Tuhan si masu-masu kita kerina, e maka sigegehi bas ndahiken dahinta. Gelah kai ndai sikataken i bas pengogenta, baik i bas kuan-kuanen, bage pe arah kai sikataken i bas invokasionta. Memang kalak si curcur, ya, curcur panasna, ndahiken dahinna alu mehuli, tutus giat, pasti ipasu-pasu Tuhan. Bage nina ndai bas Kuan-kuanen 10, menaken kin ayat 3 seh ku ayat 5, bage pe seterusna adi sioge. Kalak si tetap erdahin alu bekerja dengan baik, giat, tulus, jujur, banci sinen hasilna. Jepang bangkit ketika bom Hiroshima. Ya, orang menganggap bahwa Jepang akan hancur, tapi hanya butuh 20 tahun dia bisa menguasai dunia. Terlebih-lebih soal kecanggihan alat-alatna. Tuhan si masu-masu kita, kita akan dipakaikan Tuhan. Erdahin, tetap erdahin i bas dahinta masing-masing, ikut muat bagin i bas pelayanan. E maka alu bage malem atenta, jelma si nterem pe tambah-tambah kiniulinna. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. KataNdu e mpegegehi kami guna tole muat bagin i bas dahin pelayanen, bage pe kataNdu e mpegegehi kami gelahna etos kerja kami pe Tuhan perlu ipekena kami. Bagi kuan-kuanen enggo ningetken kalak si erdahin dahin alu mejingkat simpar kebayaken ialokenna. Enda me Tuhan ateNdu idalanken kami bas wari pekan keluarga enda, gelah seisi jabu kami tetap ergiah-giah ndahiken dahin, baik dahin-dahin secara pribadi, terlebih-lebih muat bagin i bas pelayanen si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen paksa lit i bas ingan ras doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken pengataken bujur. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta 315 ayat 1. Jujurkenndu kam man bangku. Mari ras kita ertoto, ertoto kita kerna pertoton persembahen, bage pe ras pertoton sapatta. Ertoto kita. Tuhan, bujur i bas pasu-pasu si simpar si rehna i dur Dibata nari, si njujuri ulih pendahin pencarin kami, usaha si dalanken kami i tengah-tengah doni si berekenNdu. Malem dingen meriah ukur kami, Tuhan. Igejapken kami bekas pasu-pasuNdu nge, e maka ialoken kami rejeki, jenari bekas Tuhan si masu-masu, iatankenNdu ka pe kami i bas nehken persembahen pengataken bujur. Aloken Kam, Tuhan, dingen ipasu-pasu Kam, tambah-tambah kinulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, dingen reh nteremna kalak si erngena ate nandangi perpulungenNdu, bage pe Tuhan banci ipakeken guna pebelangken Berita Si Meriah nggeluh i tengah-tengah doni enda. Si tading i bas kami ipasu-pasu Kam, ajari Kam kami guna banci ipakeken kami guna kinulin nggeluh i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu Kam kerina ngawan ni perpulungenNdu, i bas ndahiken dahin, ndalanken usaha, gegeh kesehaten si rehna i dur Dibata nari si ngarak-ngarak, jenari Tuhan tek kami, Kam nge si mereken rejeki si simpar nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu. Tuhan, i bas pekan keluarga wari si pelimaken enda, Tuhan, ajari Kam kerina kami ngawan ni perpulungenNdu, lebih kreatif, inovatif, i bas ndahiken dahin, terlebih-lebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Tuhan, labo gegehen kuasa COVID e ngasangken kuasaNdu. Ajari Kam kami, Tuhan, gelah tetap erdalan, tetap ndahiken dahin, teruh kuasa si rehna i dur Dibata nari. Ajari Kam kami, Tuhan, gelahna banci makeken wari-wari kami, guna tetap banci muat bagin i bas pelayanen-pelayanen, terlebih-lebih, Tuhan, guna banci reh nteremna kalak i bas muat bagin ndahiken dahin Tuhan, ndalanken kerina kegiatan-kegiatan gereja Tuhan i tengah-tengah runggun kami masing-masing. Tuhan, bage pe Bapa, ertoto pe kami, e me kerna kerina si erdahin, baik si erdahin i toko, i pabrik, bage pe aron, bahanlah kerina si erdahin enda, Bapa, banci tuhu-tuhu ia erdahin labo guna manusia, tapi guna Kam. Adi guna Tuhan kami erdahin, baik sebagai erdahin i bas toko, pabrik, i bas pemerintahen, bage pe i bas swasta ras si debanna kerina, Tuhan, muat bagin kami erdahin, ipekena-kena kami etos kerja kami, maka erdahin e, Tuhan, erkite-kiteken Kam Dibata, Tuhan kami Jesus Kristus pe tetap erdahin. Tuhan, bage pe ertoto kami, e me kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, i bas ngepkep jabu, bage pe anak-anak rikut ras kempu-kempu kerina. Pegegehi Kam jabu lepas jabu, gelah i bas ia ndahiken dahin i bas doni enda, Tuhan, turut ikut muat bagin, ndukung pelayanen, baik i bas pelayanen tingkat moderamen, bage pe tingkat klasis, tingkat runggun, rikut pe ras tingkat perpulungen. Enda pengarapen kami, Tuhan, i bas pekan keluarga i bas wari si pelimaken enda. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kekelengen kami, senina turang kami, si kin i bas proses pemulihen kesehaten. E me kekelengen kami, Nande Melsi beru Sihombing, Peringgan 2. Nande Sri beru Milala, Peringgan 2. Nande Basir beru Siregar, Peringgan 2. Nande Nita beru Sembiring, Peringgan 2. Nande Ebi beru Sembiring, Peringgan 2. Doanta Jaya Brahmana, Peringgan 3. Nande Hartama beru Tarigan, Peringgan 4. Nande Prans beru Sebayang, Peringgan 4. Nande Adi beru Singarimbun, Peringgan 6. Nande Digo beru Milala, Peringgan 6. Rikut pe Bapa Dini ntah pe Budiman Ginting, Peringgan 7. Bayang Marcella Pitriana beru Karo pe Tuhan, rikut Bapa Andi Ginting, bage pe kekelengen kami Insinyur Juliasta Ginting. Tuhan, i bas paksa enda kekelengen kami enda, i bas proses pemulihen i bas kesehatenna nari, pasu-pasu Kam kerina tambar, pasu-pasu Kam kerina minak-minak si ipakeken, arah lau ras lau inemen ras pangan pe Tuhan, adi Tuhan si erkuasa, e pe banci ibabai Kam guna kesehaten kekelengen kami enda. Tetap berendu semangat, tetap ibereken Kam pengarapen si nteguh, maka Kam nge Dibata si njujuri kegeluhen, rikut daging kula kekelengen kami enda. Kam si erkuasa Tuhan nandangi kerina kegeluhen kami, termasuk sakit pinakit kekelengen kami i bas proses pemulihen enda pe Tuhan, tambah wari, tambah-tambah kesehaten kekelengen kami enda kerina. Endam Bapa pengarapen kami, endam Tuhan pertoton sapaat kami. Janah i babo si e Tuhan, alemi Kam kami bas dosa ras kesalahen kami. Gelahna metunggung Tuhan kami ngendesken pingko-pingko kami ku adep-adepenNdu. Jenari Tuhan metunggung kami ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Bujur Bapa, endam pertoton ras persembahen kami, reh kami ersembah bandu, arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari senina ras turang, bengket kita ku bas responsoria perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pedahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulina, e me pemere Dibata. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 68, ayat 1 ras ayat 3. Dahinndu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Ban Kam si mada kerajan, la masap lalap pe. Tapi na bagi page me gelah ersuli turah pe, e mate Kam beni lebe, bage pe kami kerina nggit mate pe. La turah page me. Di Kam bagi beni ka pe kuburenndu kin. Lang kegeluhen lalap nge kerajanku me pagi. Min suruh aku japa pe beritaken kegeluhen e. La ise pe ngakutkenna, iteh hatana kepe kin kami pe beritaken bana e. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam tetap erdahin, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulian si rasa lalap i bas Kristus, si njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.